Já, kæru vinir, við erum komin aftur hérna í beinni útsendingu frá Háskólanum í Reykjavík. Til okkar komin hún Kamilla Rún Jóhannsdóttir, en hún hvorki meira né minna en dósent og forstöðumaður BSC-náms við sálfræðideild. Og vertu hjartanlega velkomin til okkar. Takk fyrir. Hvernig hefur það? Ég hef það rosa fín. Já. En þig? Já, við bara erum easy going, myndi ég segja, sko. Já, það flott. Bara vel settir, sko. Já. Já, bara kannski svona aðeins til að byrja, sko, dósent og forstöðumaður, ég ofta alveg erfitt með, sko, þess að titla lektor dósent þetta, þú ert svona dálítið yfir sálfræðideildinni þá eins og hún leggur sig? Já, sem sagt, annars vegar ég er með marga hatta. Já. Annars vegar ég dósent sem þýðir bara að ég kenni Já. Og ég í rannsóknum. Já. Og svo hins vegar ég yfir grunnnáminu. Ég skil ekki. Já. Hérna, og þú veist, hvað... bara krakkar sem eru að koma út í sálfræði ég og mikið af vinum sko sem klára menntaskóla Já. Og vit ekki endilega hvað þau ætla að fara í og þú veist að eru svona nokkur námaltar sem eru svona eðlilegt framhald af framhaldsskóla þú Já. Veist ef maður svona ekki alveg viss og minnst sálfræði oft vera svona eitt af þeim hvað hverju geta svona þannig einstaklingar átt von á skilur í sálfræðinámi þeir sem kannski hafi ekki alltaf sterka hugmynd hvað er að gera Já mér finnst reyndar ekki óalgengt að við fáum nemendur til okkar og þeir hafa kannski ekki mjög skýra mynd af því hvað sálfræðinám er. Sálfræðinám er nefnilega alveg ótrúlega fjölbreytt og það er miklu, miklu meira heldur en bara klínísk sálfræði. Já, já. Þannig að mjög oft þegar nemendur koma í sálfræðinámi til okkar þá eru þeir svolítið fókuseraðir á Að verða, sálfræðingar. Klíniski sálfræðingar, en svo talaðir bara hvað þetta opnar fyrir þeim, þú veist, bara þeir sjá ótal möguleika í náminu og það oft eitthvað sem kemur þeim á óvart. Já. Við skemmtilegt að fylgjast með því. Já, einmitt. Það var gaman að heyra mitt hvað er það sem að svona fólk sem búið með grunnnám í sálfræði, hvað er það annað enn klíningin sem að fólk fer í? Ég til dæmis vinn við rannsóknir á því hvernig hugurinn starfar, hvernig við vinnum úr upplýsingum í umhverfinu og ég var tölvert að vinna við að sem ráðgjafi, hvernig þú hannar ýmis tæki og tól sem að fólk notar. Þannig að það einn möguleikinn og það til dæmis eitthvað sem að ég bara, sá ekki fyrir. Bara, en hvernig tæki og tól? Bara, ég var til dæmis mikið að vinna við hannun á flugum fyrir að stjórnarklefum. Já, ok. Þess að satt flugstjórnarklefum og líka með vinnuumhverfi flugumferðastjóra. Þannig að þá maður svolítið að taka þessar kenningar hvernig hugurinn virkar, hvernig við vinnum úr upplýsingum Já. Í umhverfinu Já. Og nýta það til þess að hanna umhverfi. Til þess að gera þá klefan einn skilvirkan fyrir Akkurat. Manninskinu hægt er það. Akkurat. Já. Og allar upplýsingarnar, hvernig upplýsingarnar eru settar upp og svo framvegis. Hvaða upplýsingar, jafnvel í hvernig litum eða hvernig, þú veist, hönnunin þarf að vera. Og þetta var eitthvað sem ég sá ekkert fyrir mér sem tækifæri þegar ég byrjaði í sálfræðinni. Nei, bara þetta bara kemur mjög mikið Já, óvart að það sé. Og þú veist, og ég finn alveg fyrir því að nemendur koma þeirna inn og til að byrja með sjá þeir ekki öll tækifærin sem námið felur í sér. Já. Síðan eru við líka, sko, það eru svo ótal mörg svið sem falla undir sálfræðina. Við erum með réttasálfræði, taugasálfræði, skynjunasálfræði sem, og hugræna sem er svona meira mitt svið, atferlisfræði, afbrotafræði og ég geti haldið áfram lengi. Þannig að í rauninni allstar það sem er fólk, þar eiginlega pláss fyrir sálfræðing eða einhvern með sálfræði menntur. Einmitt. Það sko, já, ég velti fyrir mér sko, þeir sem fara í gegnum hérna BS í sálfræði og ákveða sína að fara ekki í klíník, þá eru þau væntanlega að fara í einhvers svona mastersnám sem eru, þú veist, hvers konar mastersnám eru það þá? Sko, það er bara svo margi möguleikar. Já, það er kannski... Og það er eitt sem gott við okkar nám að það eru sem sagt ákveðnar einingar skilgreindar sem val. Og þetta val, við bjóðum upp á okkar einn valnámskeið, en síðan geta nemendur líka valið að taka þessar einingar í viðskiptafræði eða lögfræði eða tölvunafræði, allt upp á hvar þeirra áhugasvið liggur. Við erum til dæmis með nemendur sem að klára grunnnámið okkar og færa síðan yfir í mannauðstjórnun eða eitthvað tengt viðskiptafræði eða tölvfræði eða bara hvað sem er í raunni. Skemmtilegt, já, nú þekk ég til nemenda í sálfræðinni hjá þér og mér finnst svo skemmtileg breytt í náminu og kursar sem að koma upp sem eru rosalega svona áhugaverðir.
Er einhverju kursa sem þú heldur upp á náminu? Vá, verði ég ekki bara að segja mína kursa? Nei, nei, ég kenni til dæmi skynjunar sálfræði og mér finnst hún alveg rosalega áhugaverð. Þar erum við til dæmis að skoða hvernig skynkerfin virka og mér merkilegt að sjá líka hvernig heilin í rauninni túlkar upplýsingarnar og býr til endanlega upplifun. Mér finnst allavega rosalega áhugavert. Mm-hmm. En við erum með alveg ótal áhugaverð námskeið, ekki bara föstu námskeiðin okkar, heldur líka valnámskeiðin sem við höfum verið að bjóða upp á og þar reynum við að koma alltaf með eitthvað nýtt. Við höfum verið með kynjafræði, við tökum inn vinnu sálfræðina, við vorum með hérna siðblindu áfanga sem var mjög áhugaverður og það reynum við að koma inn með svona aðeins önnur námskeið heldur en þetta hefbunda. Einmitt, einmitt. Ef ég fæ að koma með eina loka spurningu fyrir þig, það hefur verið svona, ég veit ekki hvort sé klisja eða þú veist svona, þetta eitthvað sem fólk segir að maður að sumir fara í sálfræði til þess að sko reyna að lækna sjálfa sig. Hvað segir þú það? Sko, við fórum að stað með rannsókn og vorum semst að skoða áfallastreituröskun og sitthvað fleira og þáttakendur voru sálfræðinemendur og það var ansi hátt hlutfall sem skoraði yfir viðmiðum. Mér finnst alveg líklegt að þetta sé svona beggja blands. Já. Mér finnst alveg líklegt að einhverju fari í námið einmitt út af því að þeir hafa kannski verið að glíma við einhverja erfileika í sínu lífi en aðrir meira bara af forvitni og áhuga á mannlegri hegðun almennt. Dásamlegt, bara gamla takk kjærlega fyrir spjallið. Takk sem leiðis. Og við höldum hérna bara áfram eftir smá, ætlum að fá til okkar nemendur og spyrja það á spjörunum úr. Já, kæru vinir, við erum komin með enn annan frábæran gest, það nemandi í sálfræðadeild hérna í Háskólanum í Reykjavík. Það hann Alexander Ágúst, hann eins og ég segi, sálfræðinemi og sömuleiðis formaður eða forseti Mentes sem sem sé félag sálfræðinema. Og bjóðum við hjartanlega velkomin. Sælir, takk, takk. Eru menn góðir? Menn eru bara fárlega feskir fyrir utan kannski þarna sem er andlitanumur. Þú lítur bara vel út. Þú lítur virkilega vel út. Já, skemmtilega. Hvað dróð þið inn í sálfræðinám? Hvað dróð mig inn í sálfræðinám? Raunin bara, ég ætlaði að flugmaður, en það var ekki hægt. Þá fór ég að skoða aðra leiðir og mér fannst sálfræði bara lang, svona, mest spennandi fæðið, skilju. Mannleg samskipti er alltaf eitthvað sem heilla mig og ég bara vilja þróa þau hjá mér og mér finnst það bara rétt að leiðin að fara til að velja nám. Og já, það kannski sko áhugavert sko sem forsendi Mentes, þessa félags. Hvað, þú veist, hvers konar starfsemi er það og hvernig svona, þú veist, hvernig talar það á við námið og bara, og, þú veist, umfangi í kringum það? Já, það er gaman að heyra meira af félagslífinu í hjá sálfræði til dyni. Já, mér veist líka bara mikilvægt, þú veist, þú ert í sálfræði námi, mikilvægt að vera duglir í mannlífum samskiptum og góður að kynna og tala við fólk og svona. Þá finnst mér þetta bara ótrúlega mikilvægur hlutur til að hafa líka að vera í félagslífinu, að halda kynningar, búa til viðburði og gera hellinga svona auka hlutum sem er alveg líka að hjálpa þér í náminu. Annars er bara, þú veist, félagslífið mjög gott, myndi ég að segja. Já, þið náttúrulega haldið þá svona skemmtanir, farið í vísó og, yes, og svoleiðis, yes. Geggjað. Hvernig líðið þið núna með þetta, þú ert búin með eitt ár, yes. Er ekki rétt kyrja á mér og hvert sérðu fyrir þér að vilja fara með það síðan? Sko, ég hugsaði mér aldrei að fara í klíningin hjá beint en það er svona að það sem flesti þekki ekkit annað en klíniska og eru bara sálfræði og þú ert að fara að vinna á stofu en það er alls ekkit þannig, þú getur farið í svo ógeðslega margt. Já. Ég var að hugsa svona að fara út í mannöðustjórnin og eitthvað þannig. Já. En þú getur farið í bara, þú veist, íþróttasálfræðingur, taugasálfræðingur, þetta. Já. Þetta er svo rosalega fjölbreytt. Svo getur bara tekið allt aðra stefnu og byrjaði viðskiptafræði byggt það og ná. Einmitt. Það eru margir stóri aðilar í viðskiptalífinu sem eru með grunninn. Sem eru með grunninn í sálfræði, sko. Nákvæmlega. Er ekki minna af strákum í sálfræði? Jú, það er alveg bara, þú veist, 89% stelpur. Já. Og ég held að þetta sé bara svona gamalt viðhorf hjá strákum
bara svona sálfræði, þú veist, farið frekar í viðskiptafræði, skilur. Já, já, já. Það var stuð flott ykkur eins. Já, þetta er náttúrulega, já, þetta svona hefur það, hérna, ég veit ekki hvað skal kalla það, sko, þetta er náttúrulega bara svona einhvern veginn leiðilegt að sé innprentað í mann að, sko, að strákar fara síður sálfræðin, það kannski snýr líka bara að því að sko, strákar eru náttúrulega bara verri enn stelpur í að tala tilfinningar sínar. Og það er bara eitthvað svona sem þarf líka að vinna í af því, ég meina auðvitað ætti að vera fleiri strákar í sálfræði, skilur. Ég held í alvörunni að þetta muni breytast á næstu árum, skilur. Já, já. Vist, ef ég segi, ef við erum í HR og fólk skískar hver er ég, þá er bara 99% viðskiptafræði. Já. Alltaf, og það er orðið alveg þreytt, skilur. Já, einmitt. En ég held að þetta þarf að breytast á næstu árum af því. Nákvæmlega. Já, Alexander, ert þú með einhverja loka spurningu? Já, ég meina spurningu. Hvað var það sem að dróði í HR sem sagt þá sko fram yfir aðra háskóla? Vá, þetta var bara allan daginn í HR strax að því, þú veist, fyrir mér er þetta alltaf svona, þú veist, ég var í Vestló og mér finnst það bara svona bein tenging við HR, skilur, allt er nýtt, allt er svona, þú veist, svona bekkja stemningina og alltaf, svo horf ég kannski á MR, þú veist, það er svona HI, ég hef alltaf bara hugsað, þú veist, ég var í Vestló og fannst það ekki gaman, mér finnst þetta bara svona næsta skrif. Þetta var svona náttúrulegt skrif fyrir því leiðinst þú værir meira velkomin líka þinn. Já, bara, þú veist, bekkjarandi og, þú veist, okay. Þannig. Flott, en þetta er náttúrulega breiður hópur fólks, eða ekki, sem eru námur líka. Já, það þekkja samt allir mjög vel og, þú veist, erum með góð tengslu kennarana sem er mjög þægilegt. Dásamlegt, bara takk kjærlega fyrir að spjalla við okkur og við komum bara aftur að vörmu spori.